Et non pas re, et yo tout le monde, c'est plutôt CRCR Sajosh. Ici on se retrouve pour la suite, sur ce compte bien entendu, de Honkai Star Rail. Bon, je vais essayer peut-être de me dépêcher énormément. Pour quelle raison? Bah, c'est très simple, parce que Genshin, j'ai vu qu'il restait plus que 8 jours pour la quête d'événements sur Genshin. Et aussi j'ai appris que le chapitre 41 de Honkai Impact 3 était sorti, et je vais aussi rattraper ce retard. J'ai pris énormément de retard, c'est parce que des fois je ne suis pas motivé à continuer à faire le truc. Donc voilà, donc alors là, ce qui va se passer, c'est... on a fait ça, donc retrouver l'équipe au jardin Vulpugneuse, voilà. Donc au cas où, pour info, là ce qui va se passer, et je dis bien ce qui va se passer, ouais non ça va aller, si je vais pas m'inquiéter. Non pas tout de suite, c'est encore ok. Attendez, je regarde si j'ai pas des succès à finir pour faire une single encore dans la permanente. Hein. Allez, une single. Pas de 5 stars, ok, voilà. Donc je vais là. 11 TP ici. Ah, je voulais pas... Je voulais vous montrer. 触覚のアッキーが食事どころに押し入り暴飲暴食体重の倍の量を平らげる Ouais, ça enregistre bien, ok, j'ai pas à m'inquiéter. 尻尾の仕業だったりしないかな尻尾ならやりそうこれは単に食い逃げで捕まった人が言い訳してるだけだと思うじゃあこれは怖い怪異事件発生7日で複数の珍職人が最悪に見舞われる前にホラー原戯を見てた時尻尾が一番大事なところで私を脅かしてきたのを思い出してこれはただのいたずらじゃないかなあるいはこれをネタにして原戯の売り上げを伸ばそうとしてるのかも Qu'est-ce que vous mijotez? もう何時間もラフ雑草に張り付いてちょっとでも怪しい事件を見つけると私たちにこれって尻尾かなって聞いてくる Ah, Plumeau lui manque déjà. 尻尾も大忙しだよねどんな悪事も尻尾に関連づけられるんだから Plumeau est mort. Waouh. まだいるって私の直感が言ってるのでも本当にいるなら Soit il est enfermé ou bloqué, soit il est libre. C'est un lion après tout. ヨーマの考えを当てようとするのはやめた方がいいと思う尻尾は長年封印されてたわけだし突然自由になれたんならしばらくはあっちこっち走り回ってるんじゃないかな C'est vrai qu'il a pas tort. フォフォもお姉さんなんだから包容力を持って辛抱強く待たないと Fofon. Fofon. でも尻尾がいなくなったとしてもフォフォがすごい反感であることに変わりは En vrai, elle dit Fofon, mais je crois qu'en disant ouais, en vrai, nous on dit yo yo, mais c'est en japonais Fofon. Voilà. Désolé, je regarde TikTok en même temps. 恥ずかしいだってみんなの助けがなかったらこの数日みんなと一緒に行動して少しずつ自信を持てるようになったけどつい尻尾がいた頃のことを思い出しちゃうのあの頃の私は役立たずの臆病者で何かあったらすぐに隠れていたでも尻尾はいつも私を罵りながら問題の解決を手伝ってくれた私のお兄ちゃんみたいはあまさに悪縁だねあみんな見て何尻尾を見つけたの
Oh, mais j'ai appuyé barre espace rapidement. Ça m'inquiétait. Voilà. Ah ouais, là c'est la quête. Voilà, mission d'investigation. Comme vous voyez, c'est la quête, ça a le logo. Je l'accepte. Vas-y. これ尻尾の仕業なの、うん尻尾かどうかは置いといて、これは絶対に西洋の仕業だよ。早く行こう。遅れたら面倒なことになる。みんな気をつけて。今回はすごく攻撃的な西洋かもしれない。 Et donc voilà, on a la troisième quête d'histoire qu'on va faire tout de suite. Mais avant, attendez, je vais vite vous montrer ce qui se passe donc ici. Donc là, comme vous pouvez le voir, on est là, donc on fait la troisième quête. Il y aura une mission aussi que je vous parlerai lors du prochain épisode par contre. Et par contre, il a bien sûr 5 quêtes. Mais la partie 5, la partie 4 plutôt, ici on aura un début où vous verrez normalement mon compte là. Mais après vous verrez que mon compte, après vous verrez plus ce compte là et vous aurez mon compte principal. Et ce sera beaucoup mieux je pense. Avant d'un coup, voilà ça. Voilà. Voilà. Toujours pas de 5 stars. Oui, bien sûr, je dérive un peu, voilà, mais... Je skip vite les trucs, mais voilà, mais sinon... Ah, et après, je serais content de revenir sur mon compte principal pour faire la suite, parce que je pourrais farmer l'événement, stacker, et en même temps, farmer complètement en Kai Starrel. Et après, je ne sais pas si ça marche, à une photographie rencontrée lors de vos expéditions pionniers. On dirait cependant que quelque chose cloche avec ces photos. Je regarderai une vidéo pour voir si ça vaut vraiment le coup hein, de faire ça en vidéo. 兄弟少し落ち着け。さっきある技を習得したんだ。その技でお前の命を終わらせてやる。関係のないものは近づくな。ここは危険だ。私たちは関係のないものじゃないよね、ハンガン様。君はsư匠。それに版画。君なんで獣王種の人間と一緒にいるんだ。説明すると長くなるし疲れるから、とりあえず目の前の問題をどうにかしよう。運気軍の兵士さん、この場は獣王氏が引き継ぐから協力してもらってもいい？わかった。でも手加減はしてくれよな。分かってる。この技はどうだ。我々はとうに嵐の住み入った守るべき者のために打ち崩せ。Ça a été rapide. こいつ大丈夫なのか。命の危険はないはずだけど、手足が痙攣したり会話が成り立たなかったりするのは抜け出せない妄想にとらわれてるからだと思う。力を根こそぎ取られたような気分だ。大丈夫。いくつか質問に答えてほしいの。自分の身に何が起こったか覚えてる？ぼんやり覚えてるような。ちょっと待ってくれ。今日は探偵士に意味物が出たっていう報告が入ってる。隊長にそれを相当するよう命じられたんだ。でもその後のことはまるで夢を見てたみたいにおかしかった。俺の
の武器が急に喋り出したと思ったら、俺に武芸の指南を始めて、俺の技は見かけ倒しで力の無駄遣いだから、力を抜けば代わりに武器を振るって敵を倒してやるって言われて。なんで母さんと同じじゃなくて、やっぱりこの件は西洋が関係してたんだね。それで指示に従ったら、信じられないことに自分の実力が上がったように感じたんだ。でも武器が言うには、俺の資質はあまりにお粗末らしい。あいつはもう一人弟子を取って自分の技を思い切り輝かせるって言ってた。その時になってやっとそばに剣を吐いた子供がいて、俺を見つめていることに気がついたんだ。ラフなら小さい頃から武芸を習ってる子供も少なくないけど、剣を履いて歩き回ってる子供って私たちの考えてる人じゃないといいんだけど。今ならはっきりわかる。あの子供は将軍の拘束、元凶だ。いっそのこと当てが外れてた方がマシだった。俺は自分の刀に言われたことを不満に思って、そうしたら気づいた時にはもう元凶に手を出してたんだ。ちょっと、この人に怪我がないか聞く方が先じゃない？ただその時奇妙な光景を見た。Moi j'ai posé la question est-ce que l'enfant il va bien? Est-ce que Yankee va bien? Mais que Chevalier du Nuage. J'ai pas respecté le そ mec. して俺の武器は二度と喋らなかった。 Je l'ai pas respecté du tout. Ce n'est pas bon. 彼のことは俺に Oui, ce 任 n'est せ pas て bon. 君たちは早く追うんだ。 Yankee il va se faire. Ah, j'ai pas ce passage là parce que j'ai pas récupéré cette épée là. Arrête de me suivre! 人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。ぐるりん。やくるくる避けられない一戦。何見てるの？お注射の時間。おやすみ。私が誰？こんな大きなダイヤモンドあげるね。逃がさないわ。ぐるりん。大ハッ。くるくるちゃんと直さないと。感謝。戦闘は設計みたい。やっ。Ouais, il s'enfuit, mais c'est rien. 我々が失ったものを全て取り戻す。 Ouais, je l'ai raté, mais voilà, c'est comme ça la vie. Attends, je suis parti par où moi en vrai? Mais je suis trompé de chemin. Je me suis trompé de chemin. Attends, pause, je suis où là? Ouais, c'est par là que je dois aller. J'arriverai à trouver mon chemin, vous inquiétez pas.
C'est un nouveau modèle de Mekako. 元凶が入ってた剣だよ。運気軍で演舞をした時、彼が持ってるのを見たことがある。元凶の武器は構造師が作った名品で、持ち主に呼応するらしいの。持ち主の一挙手一投足に宝剣は魂を持ったように応じて決してそばを離れないんだって。もしかしたら元凶は何か危険な目にあったのかも。だから剣が飛び出して誰かに知らせようとしてるんじゃないかな。危険な目。師匠さん、怖いこと言わないで。あの天才少年の剣の腕があれば彼を傷つけられる妖魔なんていないと思うし。さあ、それはどうだろう。西洋みたいな変なものはどんなに鋭い剣でも切れないからね。ちょっと言おうかどうか迷ってることがあるんだけど、不吉な話ならやめて。さっきの運気軍が遭遇したことから考えると、危険な目に遭うのは多分元凶じゃなくて、そういうこと。この剣の後をどっちにしても事態が深刻化する前に元凶くんを見つけないと。 Suivons l'épée. Ah oui, bah, en vrai ça spoil pas, mais sur ce compte, c'est vrai que j'avais pas été sur ce compte. Alors des petites questions, je veux voir un truc si je vais par là. Ah je peux aussi... Ah j'aurais pu passer par là aussi. Moi je pensais que cette zone elle était détruite, je pouvais pas y passer.私も怖くなってきたかも。変なこと言わないで。私は歩き始めた時から母さんの剣の訓練を受けてるの。将軍の愛弟子には及ばないけど、戦いにおじけづいたりしたら運気軍の名と家電の剣に泥を塗ることになっちゃう。でも確かに少しだけ怖いかも。元凶に取り付いた西洋がその凶暴さを発揮したりしたら、みんなを守りきれないかもしれない。今回の獣王氏の作戦が始まってから、将軍様はずっと陰で私たちを支えてくれてた。今度は私たちが報いる番だよ。そうじゃなくても、私は反願として西洋に体を奪われた彼に将来後悔するような大きな過ちを犯させるわけにはいかない。師匠さん、慶内墳さん、七死人さん、私に力を貸して。Non, je parle avec l'épée moi. 七死人さん、行こう。 Ouais, on le fait. Mais ça c'est ma team. Ah ouais. Sous les épées volantes qu'on voit, c'est vrai, j'avais complètement oublié cette animation. どうして気流台にこんなにたくさんの剣が。絶対西洋が生み出した幻覚でしょう。
今ここで鈴を鳴らして囚われてる元凶と話ができるかどうか試してみない？幻覚？君たちにも見えるなら君たちも元凶に落ちたってことじゃないの？慌てる必要はないよ。僕からすればこの剣人はまさに宝物庫だ。顔を上げて適当な剣を見るだけで僕が学んできた技よりはるかに多い数千もの技が尽きることなく披露される。何よりこの西洋はさらなる高みを求める人を拒まない。Ah putain, ça m'énerve. Je ne m'intéresse pas à l'art de l'épée, moi. 教えてくれるのは剣術だけじゃないよ。もっと強くなりたいと思えばこの剣人は数えきれないほどの方法を示してくれる。そうだよね、陽居先生。陽居？その西洋は陽居って名前なの？そう、陽居先生は僕の剣術の穴を見つけどうやったら上達できるかを教えてくれると約束してくれた。だから僕は陽居先生をここに連れてきたんだ。ここは僕が何度も挫折を味わった場所だからね。少年よ、俺がいれば全てが変わる。陰月の竜尊だろうと、あの性格ハンターだろうと、貴様に技を伝えた女だろうと、俺の教えを受ければ貴様は奴らをはるかに超える無限の功績を手に入れることができるだろう。あの人たちをはるかに超える無限の功績。君たちいいところに来てくれたね。僕は賢人から少し学びを得たばかりなんだ。君たちを砥石としてその鋭さを試してみるとしよう。僕の戦術が至らなかったせいで何度も敗北した。陽居先生の教えがあればきっともっと強くなれる。なんで急に戦い始めるの？ Oh punaise, vas-y. まだ分かって人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。やっぐるりん。避けられない。何見てるの？悪いです。私が誰？こんな大きなダイヤモンドあげるね。 Par contre, attendez, j'ai l'impression que le son... Non, le son est toujours à 5, c'est simplement il est fort dans mon casque. くるくるちゃんと直さないと。剣での戦いは誠意を持って挑むもの。みんな全力を尽くしてね。早く目を覚まして。あんたとは戦いたくないの。これは僕のわがままだって分かってる。でもやっぱり僕と手合わせしてよ。君たちの技は本当に粗雑だね。このまま続けても意味がない。ならなぜ奴らを切らない？この人たちを切る？今のはただの練習試合だと思ってたんだけど。勝者は生き、敗者は死ぬ。戦場の法則は宇宙の法則と同じだ。剣術は勝利の芸術であり、勝利した剣だけが受け継がれ、敗北した剣はあればかに埋もれる。でも俺を拒んでいるのか？それは無意味な慈悲だ。その雑念を捨てられないのなら貴様に進歩はない。剣をあげろ。勝者は生き、敗者は死ぬ。何偉そうに憲法の優劣を語ってるの？ただ人を駒として好き勝手に使って他人を利用して殺意を満たしたいだけの悪者じゃん。
私が持ってる犬猿剣は代々家に伝わってきたものなんだけど、私にこれを渡した時、母さんは剣を折ってもかとし志奪うべからずって言ってたんだよね。それから私はずっとその言葉の意味を考えてた。今やっとその意味が分かった。母さんはきっと剣は折ってもいいけど志を奪ってはいけないって言いたかったんだと思う。元凶、さっきの戦いの勝敗はまだついてないよ。このまま続けても意味がないなんて定説一方的に言わないでよね。この小娘の闘志は実に熱い。彼女はガンとして戦うと言ってるが、少年答えるのか？僕消えたりなんかしない。師匠さん、これは運気軍同士の問題だよ。負けてもいいけど仲間を見捨てて運気軍に恥をかかせるなんて私の剣に顔向けできないでしょ。あんまり長くは持ちこたえられないと思う。早く将軍を探してきて。彼が来るまで絶対に倒れたりなんかしないから。 Ok, je vais aller chercher la personne du Shogun. スーちゃん、もうスーちゃんってば、なんてバカなことを。でもスーちゃんが元凶の前に立ちはだかった時の背中、本当にかっこよかった。姉さんの情報によると将軍様は水煙で油を売ってる。 Elle était super géniale. 将軍様を探さないと。 Guenièvre et Suchen sont vraiment des 目を amis. 覚まさせることができるのはきっと将軍様だけだもんね。 Oui, ma gamonnet. Allons chercher le général. おや、そんなに焦った様子で一体どうしたんだ？憲法を教えることで人の心を揺さぶるサイン。私に代わって教えてくれるのなら助かるが、その妖魔は勝ち負けへのこだわりが強いようだから元凶の手には余るだろう。では将軍様、すぐに出発できますか？遅くなったら師匠さんが。ああ、分かっている。だがその前に盗み聞きしているフエンに質問したい。君は妖気を知っているんじゃないか？もちろん。あいつは両元の部を司ってた。そして私たち断片の中で一番好戦的なやつでもある。それでその元凶って剣客は何者なの？私の弟子だ。お前から悲しみの匂いがする。ああ、わかった。無能な弟子を助けるために師匠自ら戦わざるを得ないんだ。ああ、妖虚が羨ましい。君は悲しみの味を知っていてもなぜ悲しいのかはわからないらしい。弟子が勝敗に執着して判断を誤った。これは師として私の落ち度である。私が悲しんでいる原因でもある。ここで余裕のあるふりなんかしない方がいい。妖虚は殺傷性がすごく高いから、一度刺激されたら血のつながった家族すら意に介さなくなる。ましてや師匠なんて言うまでもない。早く行けば使徒の殺し合いの邪魔はしないから。桐生台で師匠が待っている。さあ行こう。 Allez-y.
Au cas où, cette zone-là que vous voyez, c'est la zone. On a fait la quête principale où on voit Kafka, Dan et le garçon qui s'entraînent. Donc là-bas, vous voyez la ville où on est. Et normalement, on voit pas le lieu draconique, mais déjà, on voit la ville qui est là-bas. Hein. 新作府の陽英も大したことないね。私なんて一撃で倒されちゃうと思ってたんだけどな。まさかまだ持ちこたえてるなんて。私って自分が思ってるほど弱くなかったんだね。少年、貴様はためらっている。ずっとためらっているぞ。これほど実力差のある剣士を相手に貴様は一体どれだけの時間をかけている。貴様には剣士としてのプライドがないのか。この桐生台での敗北を再演するつもりなのか。早く小娘を切れ。血だけが剣についた恥辱を注ぐことができる。彼は切ったりしない。将軍。少年、貴様に剣を教えた者が来たぞ。こいつの指導のもと、貴様は失敗したことこそなかったが、最近になり人生で初めての挫折を味わった。そして貴様の剣術に対する自信は大きく揺らいだ。貴様はこいつに失望されることを恐れ、こいつが望むような人間にはなれないのではないかと心配している。さあ、こいつに俺が教えた技を披露するのだ。きっと貴様の成長を喜んでくれるだろう。こいつに教えてやれ。次の一撃で先週のために勝利をつかみ取るとな。僕はこの一振りで。元凶は私に何かを証明するために剣を抜いたりはしない。私は彼を信じている。彼が必ず勝つことを信じているのではなく、いつの日か彼が勝ち負けの概念から抜け出し、自分が剣を振る真の理由を見つけられると信じているんだ。その理由は楽しいからでも、人を救いたいからでも、敵を殺したいからでもいい。その理由は彼自身が見つけるべきものであり、何人も彼に教えることはできない。今の彼はその最初の一歩を踏み出したんだ。将軍、僕は勝ち負けの概念からの脱却。それは死者と負け犬を慰める言葉に過ぎない。桐生台で惨敗した時のことを思い出せ。死の淵をさまよう感覚を想像してみろ。あの時性格ハンターの剣が貴様の体を貫いていたら、貴様はここに立って勝敗の意義を考える機会さえなかったのだぞ。今こそ己の限界を超え、全ての枷を打ち砕く時だ。死に貴様を縛り付けようとする将軍に向かって剣を抜くのだ。将軍、どうか剣術を披露させてほしい。ここで挑戦を申し込みたいんだ。陽巨先生、僕はこの剣人と先生に挑戦を申し込む。俺の苦心を無駄にしたな小僧。貴様の功績は本来無限だったというのに。残念なことに貴
貴様には無駄な思考が多すぎる。だがそれも重要ではない。俺は貴様を指導しながらその一挙一動を把握した。貴様が俺に挑戦するというのならもちろん応じてやる。貴様の技を使い最後の授業をしてやろう。貴様の憲法は全て把握している。貴様に披露してやる。非常な剣の下でそれらはどれほどの威力を発揮するのだろうな。大丈夫。剣術の型を隠し思考を制御する。心を乱分かった。お休み避けられない。ちゃんと直さないと。感謝してね。ふっとぐるりん。私が誰だ。こんな大きなダイヤモンドあげるね。対価を払った。やあ何ふっ悪を払う。軽傷よ。悪い子ね。まだわかっ。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。おやすみ。戦闘は設計みたい。ふっと期待に応えられなく。この一撃、運は僕に味方したみたいだね。 Mais je trouve que c'est assez facile par rapport à ma team. 貴様の勝ちだ。 Ah ouais, attendez, déjà ça, on va la mettre là. なんとか無事に終わったね。こいつをひょうたんの中に収めないと。Je trouve un truc, c'est que là, il est plus assez il est facile par rapport au mien. Est-ce que c'est parce que j'ai une team assez potable en vrai, ou est-ce que moi je pense pas que c'est la team qui est assez potable, mais je pense que plutôt la difficulté est moins élevée par rapport à moi. 私も年だから感情を煽るような話はやめておこう。それでも僕を幻の中から助け出してくれたみんなに感謝しないと。特にスショ。もう西洋に取りつかれた人ってなんでみんな謝るのが大好きなんだろう。みんなは被害者で悪いのはあちこち好き勝手に逃げ回ってるやつらなのに。むしろ私と戦う時に抵抗してくれたり手加減してくれたりしてありがとう。でももしかしたら最近私の腕が急に上がったってことはないかな。3人ともそう思わない？ねえ。 Ah, tu te débrouilles quand tu n'es pas dans les pommes. Tu n'aurais pas un peu les chevilles qui flanchent? 将軍様の拘束を相手にあんなに長く持ちこたえられたんだもん。私だって得意げになっちゃうよ。 Je vais dire plutôt cette い phrase-là. けない。ラフの帝宝の一面広告欄を買ってしっかり自慢しないと。みんな私をこき下ろすのが日課になってない。この件についてどのようにラフ雑書に載せるつもりなんだ。新作譜に関わることだからできれば。それについては彼と相談させてほしいな。 Ouais, c'est moi qui cherche les titres. C'est vrai que je cherche les titres pour les vidéos. J'avais complètement zappé ça. Attends, info choquante. Scandale dans le monde du divertissement. L'acteur principal a mystérieusement disparu du plateau. La raison va se... va stupéfier. Voilà. これでみんなは大丈夫？二人とも僕のために事実を隠してくれてありがとう。本当に
省してる。全部無事に終わったわけだし。でもこれ以上長引かせるのは良くないから、早く戻って西洋を側系大蛇人に封じよう。この西洋の危険性を考えると逃げられないか心配で。では私と元凶は先に失礼するとしよう。じゃあ私たちも行こう。 Voilà, voilà. Et donc là, on débloque une nouvelle tour. Et normalement, la dernière tour... on a débloqué celle-là. On a débloqué celle-là. On va débloquer celle-là. Et je pense que la dernière, elle est quelque part ici. Attendez, je vais voir. Non, on peut la voir d'ici, non? Ouais, elle doit être quelque part... Et bien sûr, je peux débloquer une tour, vous débloquez un pouvoir. 本当に危険だらけの戦いだったけど、師匠さんがいてくれてよかった。自分の実力は私が一番よくわかってる。もし元凶が西洋の誘惑に抵抗してくれなかったら、みんなが助けを呼んでくるまで持ちこたえられなかったと思う。 Fallait-il vraiment qu'on y aille tous ensemble? それ、私も不思議に思ってた。助けを呼びに行かせるなら一人で十分だったよね。 Ouais, au moins moi, tu vois. J'aurais pu battre Yankee et devenir le nouveau disciple de l'épée du samouraï. ちょっと恥ずかしいんだけど、あの時は頭に血が上ってそこまで考えられなかったんだよね。はあ、すーちゃんってば呆れた。そんなに頭に血が上りやすいなら一度探偵して見てもらった方がいいよ。これも3人を守るためじゃん。フォフォは誰かが守ってあげないとだし、ケイちゃんは一般人だし、危険なことをさせるわけにはいかない。それに彼に至っては新作府の貴賓だもん。何かあったら外交問題になっちゃうでしょ。必死に考えて結局私が残るのが一番いいと思ったの。尻尾がいたらみんなの足を引っ張ることもなかったのに。 D'accord, c'est à partir de là. 今のは聞かなかったことにして、フォフォ。私が適当に言ったことなんか気にしなくていいから。師匠さんのせいじゃない。ただ尻尾がいなくなってから私みたいな普通の人間がいつまで獣王師の仕事を続けられるのかなってずっと考えてたの。悩むのはやめる。明日はもっと危険な任務があるかもしれない。みんなしっかり休んでね。 Tu pourras toujours retrouver Plumeau, ne t'en fais pas. Et donc là, normalement, on va recevoir le petit message. Voilà, je suis épuisé, vous avez été fantastique, Sushan. J'ai l'impression que ce Yankee ne s'est pas donné à fond. C'est le genre de volonté qu'on ne peut acquérir qu'après avoir enduré de nombreuses batailles. Je ne comprends vraiment rien aux arts martiaux. Je suis très fatigué. Ah non. Ah. Oui, voilà, ça enregistre toujours. Vous voyez un chargement comme ça, pourquoi? Ça m'arrive un truc, je crois que mon câble il est un peu cassé au bout et des fois ça arrive que... Voilà. Que je me tape une déco. C'est des trucs comme ça, voilà. Donc ça s'enregistre toujours, mais disons que voilà. Donc au cas où si vous avez eu un problème, désolé s'il a eu un petit bug. Voilà, donc j'ai lu ça. Je ne comprends rien aux arts martiaux, je suis trop fatigué, Gun pour parler ces histoires de contes. On a reçu de nombreux cadeaux de la part des abonnés. Youhou, youhou, youhou. Sushan est crevée, elle est probablement déjà endormie, je comprends. Bon, on fête notre succès à 3. Oui, on le fête. Oui, il faut le fêter ça. Tada! Voilà. Voilà, 27 000 K. On a 27 000 K d'abonnés. Voilà.
Donc là, on doit avoir 40 000, mais bien sûr, ça, on va les avoir. Voilà, donc là, on va faire des missions. Et on a aussi une autre truc que je vais vous parler. Je vais vous en parler directement dans cette vidéo-là. Ou alors, en vrai, attendez. Quoique... Oui, quoique j'ai peut-être une idée. Est-ce que... Voilà, tout savoir sur Gun. Et en vrai, je vais vous lancer le truc. Par contre, je vais skip le dialogue. Parce qu'en vrai, ce qui se passe, c'est un quoi? C'est... vu que je gère une chaîne YouTube... C'est comme vous voyez un trophée YouTube. Donc bien sûr, comme vous avez vu sur le truc, on avait des logos. Là, on a le trophée argenté. Après un certain nombre, vous avez un trophée YouTube normalement. Voilà, donc là j'accélère le dialogue. Mais c'est pour vous montrer un truc parce que ça va canoniser en vrai le perso. Voilà, je lui dis de le garder pour elle. Voilà, on termine vite fait. Voilà, c'est ça bien entendu. Voilà. Bon, on accélère le dialogue. C'est parti. Je voulais, voilà, avant d'aller là, voilà, comme vous pouvez le voir, on va ici. Et vous voyez qu'il a un trophée en or et un trophée argenté et un trophée en or. Mais aujourd'hui, ce passage-là, je pense vous le montrer. Là, d'abord, je vais vous montrer celui-là. Mais, comment dire, c'est pour vous teaser pour la prochaine vidéo. Bien entendu, ce qui va se passer, c'est on va teaser simplement la question qu'on va nous poser s'il a une FAQ. Mais normalement, il va avoir un truc. Mais normalement, voilà. Vu que j'ai déjà fait ça, je m'en fous un peu. Et ça, c'est simplement des dialogues si vous voulez en apprendre plus sur le perso. Mais c'est plutôt pour vous montrer, voilà, vous avez ça. Où je suis là, voilà. Voilà. Pourquoi tu es devenu youtubeur? Voilà. Clairement, en vrai, j'ai rien à dire, voilà. On va même skip les dialogues. Et maintenant, c'est à moi de me poser la question. Et voilà. Et le problème, c'est que je trouve qu'ils auraient dû faire un truc effet comme quoi il a des commentaires et il a un commentaire qui vient, qui pose ça. Ils auraient dû faire. Et donc voilà, vous avez le choix. Là, je suis veuve, je suis divorcé, je suis en couple, je suis célibataire, je suis encore mineur. Ça ne se demande pas. Mais moi, je veux dire, je suis célibataire. Hein. Et là, la phrase, bien sûr. Ouh, j'espère que cette réponse satisfera les cœurs à prendre. Ouais, sur certaines filles surtout. Voilà, donc voilà. Moi, j'ai fait un truc et j'ai répondu ça sur son compte principal. C'est trop chou. Voilà, donc ça prouve un truc, cette question, c'est que je suis célibataire. Donc que ce soit sur mon compte principal, je l'ai dit. Donc voilà, ce genre de truc, bien sûr. Vous avez ça. Voilà. Et voilà, on fait ça, je fais ça. Et donc voilà, je vous ai montré une petite FAQ, bien sûr. Ça se peut qu'on en aura une aussi quand on en aura bien sûr une peut-être dans le truc doré. Est-ce que je vais vous la faire? Peut-être que oui, peut-être que non, je ne sais pas. Après, c'est un petit truc qui est bien. Mais donc voilà, j'ai speedrun, mais c'est pour vous montrer. Donc moi, voilà, de mon côté, si c'est canonisé, si c'est bien canon, bien entendu, en fonction des choix, ils nous ont canonisé pour certains choix. Mais pour moi, j'ai canonisé comme quoi j'étais célibataire sur ce compte-là ou sur mon compte à moi. Donc voilà, j'ai dit la même phrase sur ça. Et voilà, bon, j'espère que la vidéo vous a plu. C'est pour vous montrer un peu les FAQ du trophée argenté. On verra peut-être pour le trophée doré. Et voilà, on se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Likez, commentez, partagez. Et il y a en description de ma chaîne Twitch et mon TikTok, c'était Sarsage. Et on se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Allez, ciao!